Jalan-jalan hari ini dari mana? Mau pulang. Mau pulang dari dokter ya tadi. Heeh. Adik sakit tak? Iya, betul. Iya, dari dokter. Kalau aja dipegang kaki ibu, kalau aja kaki dipegang, ada pesawat. Oh iya, ada pesawat. Masih Masih jauh ya rumahnya? jauh. Iya, sama jalan-jalan ya. Oke? Katanya dibawa sama mama, Oh iya. Kak Papa. Oh, oh. Ada